Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Kohora Phumen Ingti arat atum aphan EM Richard Tokbi bamboo bridge kipi pajirpon. Pinpur ponme Kohora Phumen Ingti arong aphan ke lapuson kerap kepajirpon puke avelang. Sitame non adihu abangke EM Richard Tokbi aning keme pen methang jongjong akhei adat pensi bamboo bridge selam piponlo. Lasi Phumen Ingti arong arat atum ta EM Richard Tokbi aphan choro parpik anlo puta ningjepon rinti. Lapen ningkan 2027 aningkan ke council election ahut ke EM Richard Tokbi aphansi kedo-an avote ta joklappo pusi ningjepon rinti. Penke EM Richard Tokbi ta Kohora Phumen Ingti arong arat atum aphan ke akhahoi 100% joklappo puta ningjepon rinti. Kardom, nelimen Mongol Sing Rongphar, neli ladak Phumen Ingti arong amekar iklo. Lapen nelitum ladak Phumen Ingti arong, nelitum parnisi EM sir along, ilitum education EM akehai Richard Tokbi sir along nelitum chingkidamlo. Je jasemet abang nelitum Phumen Ingti arong pu rongsopi pen lapu la nelitum parai harai kacheleng kasiksak ajoine nelitum EM sir along chingkidamlo, lasi alangli pulo, nanglitum keklem abang le pene noi mo, neli sitame ansose nangkerapdun aphan ke alangli ahin pen nangchechak do. Lasi nelitum pini abangke ladak nelitum Phumen Ingti asor pu parai kedo atum pen lapen nelitum pu sanchom kedo atum pen nelitum cherap chetosi akam abang pini pachun-iklo. Lasi non nelitum alangliphan kechiningri ponji abangke lalo je, nelitum halaso keklem kedam along pen nangkepangnodun lapen nelitum aphan nangcherap chetodunpo, alangliphan ta suri suri kurvangthu pajir-iklo. Lapen non kevangji sitame alangliphan nelitum ansose kebor-i ponji aphan nelitum Phumen Ingti arong asor atum ta ansose kebor-i ponji aphan bor-i ponpo. Lapen nelitum lake ningkan vangphu aphan kalilo, lake nelitum ke penang chot kalilo, lake hodai ta nelitum ke laso ningkan silong batai hini abangke nelitum laso akai pho adolong abangke nelitum repairing nangvoi. Lasi alangli kechechak kado lapen laso dak dolong, ingchin adolong nangpiji pusi alangli chechak kado, lasi mentusi nangpale-ikji ma lata nelitum kechonghong do-iklo. Lapen alangliphan pahai-ikbomji ako lapen pahai-ik alamthe abangke nelitum aphan keduk kesung anta alangli chinipon apot ako ansose nelitum aphan Phumen Ingti arong aphan nangpachingthur aphan alangli nelitum aphan mesen pen nangchechakdun pachoro. Duarbagori pen Thomas Terang, KTV News.